Panchita, ya dejaste lleno de pelos mi carro, Panchita. Tú lo vas a lavar. Panchita. Hey, hola, ¿qué tal? Yo soy Serge, bienvenidos a un nuevo video. Vamos rumbo a Colinas de California, pero antes voy a hacer una parada porque ya mi carro necesita lavarse. Y hace ratito Panchita se subió y lo dejó lleno de pelos, así que con más razón vamos al car wash. Estoy en el Boulevard Insurgente, son como las 2:30 de la tarde. Hay poco movimiento por aquí. ¿Ustedes suelen lavar su carro o lo llevan al car wash? Desde que me lo entregaron en la agencia no he ido a lavarlo. Me lo lavó mi mamá una vez, pero va a ser la primera que le toque en el car wash. Tenemos la plaza Parque Sur a la derecha. Si nos vamos derecho, pues llegamos a Libramiento Rosas Magallón, a Rosarito, y a la derecha a San Diego, al centro también. Tengo que ir pronto a Estados Unidos a comprar unas cosillas, a regresar otras. Vamos a darle por el atajo. Aquí en la gasolinera Chevron. Luego a la derecha. A la izquierda. Y aquí parece que están detenidos todos los carros. Este carro que va enfrente del mío le hace falta también un buen baño. Ya no se ve del color que realmente es, ¿no? Está todo muy lleno de tierra, polvo y demás. Ahí donde dice que del lado derecho llegamos al Benítez y al Boulevard Díaz Ordaz Este. Este puente que nunca se terminó de construir. Ahí duermen algunas personas. También por aquí están las oficinas del Correo Postal Mexicano. Por si algún día tienes que enviar algo y andas por aquí, están justamente a la derecha, justo en este punto. Está el mural de la Cruz Roja, de algunos enfermeros. Ya se alcanza a ver ahí el car wash al que vamos a llegar. Al Aquatúnel. Bueno, pues me cobraron el paquete de 350 pesos porque trae el pelaje de la Panchita.
Bien, pues ya quedó lavadito. Y ahora sí ya nos vamos rumbo a Colinas de California. Uy, nada más que ya me movieron mis espejos, mi asiento. Si ahorita me acomodo otra vez porque siento que voy muy adelante. Vamos a darle de nuevo al Boulevard Benítez y nos vamos hasta la esquina. Por aquí podemos llegar a Ensenada, Playas de Rosarito y al Boulevard Lázaro Cárdenas. Este es el carril que a mí me gusta, el central. Así que la vamos a ver por aquí. Uy, a ver si este. Vamos a irnos hasta acá. Parece que hay mucho tráfico de este lado. Aquí están los taxis de Altiza que van para el Teco, para el Toro, para el Panamericano, para Colinas de California. Mira, está el transporte público. Ay, te iba a dejar pasar, pero gracias. Que lo deje mejor el camión. Y bueno, hemos llegado a la parte final de este recorrido. Nos vemos en el siguiente video en las calles de Tijuana. No olvides comentar, darle like y suscribirte. Cuídate mucho. Bye.